زنامی پاکنه که جدا می آدم به هر منزل رسد پیغام می آدم زمین و آسمان گهوا رهی او شکوهی کو دارد نام یادم Делами добрыми вовек прославлен будь. Из века в век, о человек, верши свой путь. С седою мудростью дружи в краю отцов, и верным посохом служи для мудрецов. Умей любовь в душе согреть, сразись с судьбой. Умей себя преодолеть, чтоб стать собой. Сам трудный узел развяжи, поверь в успех. Нет невозможного, скажи. Я человек. مردم را خورم نبودم با جان مردمان دل بردن علاج کن تو کاری به علاجه که باشد عمر انسان در علاجه شکوهی کو دارد نادم بینی تو بر سرش از مهر تاجی شکوهی کو